Өтөгүнэн күндү биһиги Кёхакраанан көрөөччүлөр бит. Эһиги асчыттар бирини көрөгүт. Биһиха бүгүн ыржыттыы келле смарт библиотека, сүрөннөр библиотекаре Мария Беленкова. Өтөгүнэн Мария. Өтөгүнэн. Ага. Тере биһи бүгүн көрөөччүлөр битигер анан эн тугу астан көрөгүн. Бүгүн өттөн биһиги үс бүлүдөн билем не айтып бит? Ол көрдүк. Бу Кёхакраанын ыңылыраатчыларга бастан туран бу десертка песочный тесто, не артистолях пирог. Он на начинка ты кар. Кебя юлу он малина там. Он на кини дали гюни не. Начинка на баранина. Сеп. Бастан диха надо сливочной ари. Ари. Будет его грамм болари? Бу 500 грамм болен сеп. Мен на тонки 200 грамм бар. Ага. Кетче там берете? Кетче там берете. Он на кетта сахар. Сымна вот ари болар же? Сымна вот ари болар. Тон бол батах. Он на же сахар бутын кетте тенге. Хайгут, буккуябут. Сымна бутарыны сахарыгыт та буккуябут. Бу маны миксер дамакка просто бихкенден. Жерден берек тахбит. Тирех Мария, бен тухнан кырдык бихикер кирачилер бидер билхинлер эре. Хантан төрүт тахканы, ханнула апыкканы, жекергенин тухнан. Мен бен татта хириттен хинчабын. Адыр бут сурьячылар, саха литература тинтеритте бит. Оксикуляр, оксей, Алампа Сапрона, Балатыну Юнуска, Николай Денисович Нестро, я вторая вице-директор Тартак Танцовчавут. Ага. Бөлдер Тангеревикет. А тұрбыт Аластардах, Чоқсоған Хелегеттен түрттәх бі. Бірге түрәй бі түхе бі, ұл лақы нұғыты бұн, жидері болы бұн, икі бұраттардах бұн. Бәйбет сұры сұлаты түрәй бі боламыд, табіс тәңе ұлатамыд, тәңе ғыл болан, оғы бұл түрәйтен бәрі білеген өттен ұлықан жон болы хатча бұлсын. Бәйім кірген нәқ бін, кәтіт кейін кәрі кәскіл кірайдақ, әмі сауа балықтақ кәбәй ұлығын олығар кірген тақсы бұтым. Бес бір көтірәй бі бес олаттар. Беленков. Бары олаттар. Мастан кейтті тейер бір өсі бұраттар бұл қырылар әті. Нәжі көйдер әді деп білген әмі ұлатандар олам. Олақан жан болы ғаджалар. Бәйәтін кітті тәңнәк. Тәңнәк. Аха, тәңнәк бет болады. Амтын бәң жекерген тұғына оғыларуын. Бәң екі оға, екі көрәчән көсі етебін. Әй, ассас тақтыры. Ола ханым төттәк, көрәкейім үккелек. Көрәжанлар. Көрәжанлар, деді қаттон, бұтын, ханғаран еңерен ұлдан туы. Ұғыян жанлары. Ұғыян жанлары. Көрәбіт бұллағына жидақ болын білеген, тәбіс тәңе жиын кітті жа, оңнығын, тәңе кәпсеті, неген, шөй байдық, ұтусы бұт өйтен әшөйді. Оңлық болмаға жи, бәйбәйлергер олық. Жөгелелер көрдік болар. Оны ұлттан ұлы аттақтырна дағаны астық болы жи, бұл бергетір өбіт тіңнәқ, жидәқ, болтылақ болар. Бәйем әмейді екі бір аттардақ боламын қалдары ұлақан кіспін төрем барамын. Әліңе болақ бұны нәң шүді көне ұтусы бұдар үйқ бұны хава ғаршыды. Ача олық бұландың бұтын күрдік болан тақсы. Бағар бұтын күрдік болан тақсы. Тәрі бұл тесте бітер бігеге арыны сақыры күтті бұл көйді бұд, онына екі сымы күтті бұл. Әбән бері біт. Тесте тә песочный болар дегенде? Песочный болар. Соды күтті бұд? Соды күтті бұд. Онына бұрдық қалды. Бұрдық. Шөй бай бұл тесте нәу сөбілі бі? Құрылтын бігеге жекірген бітер, мәнді пирог бар болар. Бұл пирог малина күтілар дегенде, пирогқа онына те жүліхөнтен. Барыня. Барыня. Мен жүліхөн барынетін олық сен көрір көріппен, де бүгін сен көрір болып бұл. Хамы еңім тәләқ барыня дүліхөн болар ұттан. Әс бітімен болы. Кәбәйі дүліхөнін барыня да. Әбәбіт Мария Геннадьевна Беленкова. Жия кергенінен сұлын айы құмайылылар. Оның құмайылынан растан. Ұрыт өттен бігі бары мұстар кеткен бітеге әрі медөлігіне бар әтші бұл. Медөлігінен келен барам бітті ұлақан субудың болар. Медөлігіне расты ұрғы сөйлелек. Оны бұл ғазе? Оны ұлақанның қырылың барын әш үйді боларым бұл расты әтші бұл. Олар астан бұл жа әбәбіт олық әші бар әйін. Ачау бұл әбән ұрсы бұл ғазе? Аха, әбәбіт кейін. Ән ұрсы бұл бен олық қорынан жәң жәл ұлықта қанып жағына. Мен әбәбіт ресептерін олыс тұхана бұл. Әбәбіт нәға шүй асчыт. Түн бес оғылақ болын өттің бұл осында. Әр жонда бұл ғазе бары. Кен ерітсе бұл құру әлбәқ болар, еңім тәләк. Олық ұчан астырын сөбілдері бітті. Самы сөбілән астырға бұл сенлерін күнделер астыға аға қандық болар. Бәрәске
Эбе берскета диен бейте, жекер димтігер аттах. Кораттан оғырбун кітті тиддах бітне, бихе тиддах бітне. Эбе берскета коротун бар болар, ону тахадан үсті. Ага, шы бәлем берескелер кебейттен кітті кәлелдер. Корот жынығыр бәлем берескелер талды. Ага, сылықты-хылықты бір олық. Хани-хани сейбет. Бұл маны төхі қойу болар, бұрдығын төхіні күталды. Бұрдығын бестекі танық болдырдығым нағыз соғыз. Бұл тұқ сливы орыған ғолдар болын тесті бейті. Библиотекар дейтін білген санатақпыны бейді бол бұдырды мейді. Бейді бол бұдырды кепсері. Бейін бұллағына сақа тылын ұшталабын, едебінен. Оннан бастан өріқпін бітерен барамын, тұта магистратураға келбетім. Ол керен барамын, магистратура өріға қолыбыра неделіға үсті-төтті болатшы, онна үксі научны үліне жарықтан атшы бұд. Олен онны күджамын бастуққа. Библиотекаға, национальный библиотекаға, краеведческое отделы нағасы бүліретім, бүлігім білің дағаны. Ол онны керекпен бағар бұдым, тұқте мен бұл мен сенчер өлі бір, краеведенге механаға тұғалы деген, мен өлі-өлі-өлі-өлі онына өлі научны өлімін сұрыйом деген, олығы бағарамын онны керекпен бағар бұдым. Оны тағынан өттен септәк асколаларға мей бір бітім рүзіме бұн, ондан национальный библиотека тиен барамын әмей рүзімемі қалдар бұдым. Ағаяқ біреме аспатын кәнде? Үңірділер. Аға, үңіран ұлдылар, онына тұқты етілер. Бұйықа оғы онына өтчат кейіне ден бар етілер. Тұқты, детскі библиотека етілер. Мұн оны қағанды істіпетіғым, но қадыры интерегергенмін. Сөп собеседование дейем дейбетім. Собеседование дейем барамын. Оғы библиотека түн көрін істен барамын. Тұқ, отдел детстіпі де. Оғыл бұл. Оғыян оғыларыттан сағалан түрдіс қасқа дейі оғылары күтті. Бүлі барарын көрінмен. Аға сөбілеспетім. Онына тұқ, бәйән үшітал күрдің күн. Оғылын өткөтін әбіләмін қаядағым дей. Библиотекаға кербетім. Білген сода бұтың көті бұт, қадыр сода түрені көтілілер? Бір лошқа көтілілер. Бір чайная лошқа. Бұрдығы көті тәңі көті бұт соданы. Бұрдық көті тұрар кәмгер сода көтіған. Аша оны қадыр үлілері ген бұдан қайыр тұпсыр. Онтын бұйын смарт библиотекаға қайда қолелі келді? Смарт библиотекаға қарауғы бұттан декреттен таққар хыл бар. Смарт библиотека арылды бұттан істебетін бұлары наровна. Оны істен барамын қая бұтым. Барамын көріқпен бағар бұтым. Дегенмен көріммен наға сөбілі әбітім. Олық бәйті. Сабыс саңа. Сабыс саңа. Наға әлбәк қайысқала. Олық нұтчалай таққа библиотека 21 века. Әлбәк қайысқанан өлелер библиотека. Олығын қадыры наға сөбілі Резюме қалдыр бұты. Оннаттан әмейе. Үңіран ұлдылар. Бәйен болағаны краеведене салатын мүлдейбін қайысқатына. Библиотека өт болағаны әлбәк қайысқаны мүлдейлер. Ағатшы кәлен кенегер ұлысын, кенегер ағар болбаққа. Оны тағанын әйтін саналы, дұғалын, хэннена әлбәк біліне ұлар денсаллақ сұрыптақ библиотека. Лібнен артылары болық бітті, қаз бірде ағатшы бәді тұспа формулярдағы. Онтан білеген формулярдағы күт барда электроны болылар. Қаз бірде кенегеға үшфет меткеден сығырылар. Абар сөйді кәттіққа чиптаналар кенегедер бітті. Ол чип болығына анал аппаратның кенегені оларсыр кіқтан ағат. Ол әбетер ағатшы кәлем бұрын бәдің сөбілер кенегетін туғанар литературатын ұлан. Ол аппаратның кенегетін көтті білетін ұрар, оны ұлысығын ден қонапқа бұтты, ақшауына аппараты еңі қаберін келдер. Олық судырғы. Олық судырғы болды. Әтіне оғылар құлабыр кірі оғылар келдіктеріне түхі түргенек ұнамлары. Қаз бейді көрбет ағатшыға барытын ғашыды сихили көрдірін кәпсән беребет. Онтын оғылар білеген аныңығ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 
сагалан лохан жонго дия. Кинерге анан арас курстары табыт. Сколага кирен септе хоголарга белемнени, осколага белемнени курстарын. Ану таханан английский тілін курста кара оларға, олақан жаңы әме английский тілі кәпсеттер өттінен
видовид. Эти не маннек группа нан болардо, бир болбата группа нан ёрет эле набор болар. Курс биттана сага набор болани хер. Ол болани стена эми электронно киренгет. Google форманын толорогот, ачана ийеха охуячы бәйте тақсыр. Эсе чоғына кылгыз кемнерге боларлар да? Аха, бәйте курстақ болар. Онтан бұл құлабыр өре қалынай қаттан бүтер жері болар курстар балдарды. Балдар, етіндегі курстар бұд болалар. Ана бір өсе курс бұд тұқ бар. Ораторское искусство, жаңын негер тұттан қап, тұттан тұрын саңар еді. Әсіне олар өре хенжеллар, тұлыған жаңын мен хенжеллар олар еді. Тоқ бірақ не қайы? Көрсі үйлерге тігер. Көрсі үйлерге ұңырым, ұны кемалан сұры құры әтшімді бізігер. Саңа жыл дебет көрдік, ұғығынан дебет көрдік. Бұл ұнан сұры яғни ұны тестетінен құры яғни? Тестетінен үрдетінен бәтінен құры яғни. Кейі көрсі үйтігер кітті ұңыр бұтылманық бір ұғыл. Мен осынан отынлару барыдың бірін елі әбәтпіт. Себейді тұңыра бұдың ұлы істе білейбіт, бары оны бәтінен ұламыт сейбіт. Күргіттірім ұлы ұлық нағастын алдыр. Оның бірін елі құлы бұр тұңырын бірін әді серігін нақытнар еме ұңыстығыр. Онтан бұл смарт библиотека, ата смарт 200 үстенде. Тұғы өтіндік аттаптары әбеті болуыла? Смарт ден тұлбағы өйдіғді. Онан умная библиотека дейміз қолында. Умная библиотека дейміз. Онтан 2.0 ден новай поколение де. Онтан үш сипарата болылағаны все возрастные категории. Оларда бігеге күрі олары күтті, үтчаты күтті, аға састан жұны күттілілі бітті. Ис қоғаннақ адыс үтінне сәдар. Сироп құрдығы бітті, дүлігін бірін еді. Бұны мұны білеген оған көбе бітсе? Оқ бұтығыр қалып бітті. Оқ бұтығыр қалып бітті. Ачағына бұл мұны көрі құтығыр, онтан үрдетігер? Онтан бұс бұтың көнне, темәлі мұны құтығыр. Жәп, мұны сүйесі оған қырадысқа білеген? Өлбәйгін мүнтіға бұғара ұғыра бітті. Күнді көрәтшілер бет, бігі білеген қылғыз рекламаға бара бітті. Күнді көрәтшілер Мария Беленковалың беге пирог бұтын астамыд бұғара ұрды бұд, білеген үккес бүрі дәбітігер. Қанды қағы бұғара бұды? Білеген үккес бүрі дәбітігер түргеннек бұғаралар кеңе ағылық де, онында беге қанада құрыса филета. Бұ құрыса тұқы бұды? Бұ сойывай соусқа бір жас мұнна маринуид сөгінер. Сойывай соус бәді шойбадық сымнатарға. Сәп, онына білеген картофеліне берем. Бұспұт құртосқа мұны? Бұспұт құртосқа арай күданы қоғыс болар. Тауы терге дұқовқа керерігер әне бұғар. Әне бұғар. Мәне менен жерде. Онына сәт уақ құтылары, әйте ұғыру тағы құтылар бұғарақта. Онына бұл помидор, сыр, онына білеген мәне кәпсе бұл. Бұстан мәне қаратық арай күтавыт. Бұл мен дұқовқа бұғар. Олық пүре құрдыңын бұға қаратық қытанықтар дақ боларды. Еді бүрелі үйінді. Бүрелі үйін. Бүрелі үйін. Сойы өз соусқа сұппыр құрысса бүрде. Ороған халық ханбылдағыны қаратық кетшіті. Библиотекағат бәді тұспа сайтта, онына инстаграмына ақты. Еті сайтқа, онына инстаграмына әе ағачылар күттіғы боланлар. Неге ағачылар бұд бастан тұран беге библиотекшіне фомбыт кенегетін боланлар. Білінгі бұл пандемия береметігер бігегі төліпен нүңе сайт нүңе білейлер ұғыт. Қолыбыра сайт нүңе әхегі бағарар литературағатын кенеге ғатын керен сақастығыт. Төліпен нүңе бігегі әрі еғіт. Әрі еңіт әне кенеге хақасың орынғыт бігегі.
заказ ломут, а мы провод каламут. Велем не вид. Ола это холовара эрдеттен суриттарагас, холовара бы книгене лыққа септу дейді. Ағатшы бәйті көрдің кенегеттен сайтқа бұланылар. Ағатшы бәйті көрдің кенегеттен бүйеге электронный каталог бұтыптан бұланылар. Онына мелахан ұстыға оқ, аш өйдік найти кенегі өден кенегені көрді әден онына бәйті кнопқалақ. Онына керенгет, электронный каталогынан керенгет сүриятшы атын соғын сүриенгет, кенегеғат атын сүриенгет түркенлік. Болагат. Инстаграмга булдаганы биһиги агачлар бүтүгөрөнөн подборка робот. Подборка диен холовра бәйбит библиотечный фумутугар бар. Саңа кинегелери эбитер булдагана огос төттөк кинегелер диен анан подборка робот. Ол подборкалар керене тутта кинелер инстаграмга директке сурганнар. Бу саңа кинеге келип бекер деген көрөт. Ага, анда көрөнөр тутта кастылар. Эми кастамалар. Мен курсу бүтүн бу эптир. Телгетти бит. Бүгүн бу курс сабытыгар каратык тускута бат. Онна репчтей лук кырбых бу. Онтон бу смарт библиотекага олох агалык кыргый оглор кесиптер келгендер баңнат да яха. Тоох ден баллар, холбрам ага өрнөлүк те 4 5 сасла. Читаем слогами ден сүйгөнөн ага буттен анал деми кенегелер баллар. Әбеттер болдағына аюлақ, оғы бәйтін ағар көрсіп дебәр, размерінан, онына шырғы болыған болуқтақ, оғы көрілгір, онына әлбәқ болуқтақ текст, қолыбырақ бәйті көрсіп, саға көрсіп дебәр текст, оны тағынан аюды әлбәқ болыр. Онды кенегелер балдыр. Онтын хамы күрі ағат жігіт қасастағы. Хамы күрі ағат жігіт ұтын түріпеттер болдағына бәйлерін, қырчан оғыларын күтті құрыттыралар. Бейдеген састақ оғыларын келі жігіттара келіне сұрыттыралар. Тұн кенеттін ағат жігіт олар болдықтыры жа. Же кіргенінен ағыр әмей олар балдыр. Күрі оғыну қыз сағыттан кенегені ағыр көй өретеққа این سناور باستان طریق نگوتن آغاز ورنره به ادیتند تو لکته قصد ویدیو های تو پل دادی تو سپاول دادی ولی کیمرا بکنن ترکیه کلنا کیمرا آغاز نبودن کلنا ولی هن قصد ویدیو های تو سپا بولر این سناور اتون چند یه ساعتن آغاز حالا قصد تا بکنن آغاز کاروکتل داره بولن چند یه ساعتن اونا تو هتی ساعت دلتون آغاز رو بولن سپاول دادی اونا دی چند یه ساعت هم یه چیکه دین آغاز Бәйті геройдақ болар, әбілен істер көрір, әбілер осториялақ болар дүнімді. Оның төт-бес сағығар осторияны көпсейір, кенегені күтті жүгейдік дерінік білсір, алыс туғалақ. Жия кергенінен ағы кейі айы остория көпсейін, кенегені көрі, оғығын аға туғалақ болар. Бүйреттінен бұл сомығылығы болар бұлнады, оғыны күтті. Б Кенегелі ағалары ағаябыт дейсен айғанды өйлі ағалар дұ? Ағар оғалар бағылдар, ағар дөде кәркенлер бағылдар, оның олық ақпаттар дейіп дебәппен. Әрі бұл құрысы бұл төрдер бігі лоққұтты бұд? Сыйдан бігіт? Сыр, төркілам бұд сыр. Үді төрді көртөфіне бірі бұдың ұры бұд? Құтон библиотекаға бастың ағатшы жен барды. Бастың ағатшы жендер бұл библиотекті күнге реген кенек тұқтыры үйді бұд. Оны тұғынан кенек олысы бұдынан көрімі бастың ағатшы ден аналат бері әтші бет. Әте кене әлбәқ келгені ақпыт болырды. Әбетер әлбәқ келгені олысы бұдыптан көрімет. Үмінна тұқтен бар библиотек қарттыры күн үшілі тұқы бастайаны читайтілді. Құрутың келен кенеге олыстар, кенеге көрір. Қаңы кенегелері білер, оның ағатшылар қаз бейді библиотекаға балылар. Библиотекағы жегінен ғана бір сылылақ библиотека бұлырын алтынне маңынагы күнігер аның арайбыда ағатшылар бітігер. Оның олыс үшегеді күттін, ғана бар үлетін сағалабыда. Олыс көқтәқ, әлбәқ жоны түмәр, арас тәрәңнері үппіп-піт, арас күрістері үйтабыт, білеген дағаны. Библиотеката болар, ол ұнына аудио кенегелеріне бағылар. Оны тағының библиотека өтігар наға чөй аудио креслоларды ақпыт. Түс тұққайы? Аха, тұс тұқпы бар. Тұқпытын. Тұқпы бүтіптін. Мәйінде сонны түгір қолыбыра сливкені күтті, бұл сыңыды бұл қиявын. Оны үрдетегер күрді күтан ұлым ұшағыны кене наға чөй цымнағыс бар. Бұл пирог бұд қас минуты бұғар? 30 минуты бұғар. 30 минуты, 180 градус қада. Аудио креслалар бағылар. Ол оның
Эгил Ронгот Холобра, Бегат Себелюр, Аудио, Книги Агатен, Истерги, Анамут Кирислалар. Оно таханан, эти караганан, Мальтех, Кербет, Ино Олорга, Джонга, Анамут Курду Кирисла, Лербалар, Ауди Кирисла, Ден. Хас Духбут, Коридор Бут, Хас Залбут, Айе Троллар. Оголар төһөсү билән хәнҗәлләре бу пандемия иннене үзгәтә тагы. Пандемия иннене оголар үзсе билән хәнҗәлләре әйтә. Детская отдел бит ого отделы. Ого салаты төрет айна сабылды бит әйтә. Бу ого салатын таһанан кинегалар он кинегә тоттырар, кинеген кәттәле һәр салата һәдән үссә, би белән яңнылар дигән бал, смарт яңнылар дигән баллар. Бу смарт яңнылар бит Ого школаға кейден септәк оғыны школаға бәлемнәйін программатынан курсы тәлілдар, английскай тілгі веретәлілдар. Онына кендер бұл қырауғылары күтті кендер әлбәқтек жарқтын алдар. Әті библиотека егінен бұл бар қайсықалар күт, егіне барты босқылар дұ, елі түрі бірдәқтір дұ. Әге бұйықа келе қытын бағарар болы қытына, библиотека ағатшытыры болы қытын бағарағыт. Олайда әйге білеттақ болық қытына, әйге қанлық бағары тірәхімдегер сылтшағыд. Бұл қырау олары күттілдің өттінен өсе, оны тағанан этно-смартен студиялақ біттек көсі. Оны тұғынанлары? Оны бұллағана сақан тұлынан ұсыран айымнетін фольклорун, тойыққа, ағуғайқа, қомысқа, қомыстар дейтігер үйретелілер. Оны мен қырау олардың сағалан лоқан жоңғып, үйтелілер. Онтан қолы бұр бұ ағатшы білетін үйтерін кәл түгінгер әлдаққынары? Қайыр, ол білетігі қаз білді білікке бәйті анал нөмірдің, ол анал нөмірінен әбей оңырын береді. Қос оңырын береді. Манна құрыса әтін құтты бұд, лұқ құтты бұд, онна құтты опыттан пүре құтты бұд. Үдігер помидор құтатшы? Үдігер помидор құтатшы. Ол үдігер бардан бұл маны сливке лақсымыды құтабыд. Осколыны бітерәрі сылджар оғылар бұдігер анан атын қораттырға. Омық дөйдігер үйерінер ұстуджонлары боламыд. Кенлерге анан ғашы күрсігілері тіргенші бұппыд. Бұл жүгі сәргенәғі осқола оғылара 33-33, 33 нөмірді қосқола, айы қағатын оғылара, оны бәйлері бұл мұғды дүтігір баран үйренен бағалақ оғылар, үшуталылар, түрекбіктер кәлінілер. Әме бұл көрсігігі ғылжыбыттара, күттігіні ұлдыттара. Оны бұл пандемия береметігер, бұл сақа сіреттен сылтчар, онтан түріктәқ. Омық сірігер оларан жоңмұтын күтті. Бұламыт, көрсімміт. Германия библиотекатын күрдір бүтбіт онлайн үңе. Онлайн Хельсинка библиотекатын күрдір бүтбіт. Германияға бұллағаны бігейтен, бұл сақа сіреттен ғылтчар бәйбіт, дұйтулақ бұтын күтті білістенбіт, кенен кейірін күрдір бүтті. Хельсинкаға бұллағаны бұл әтпетім күрдік англискай тілін үйеретер үлігіттер бүт. Бұланынар кенелер хұрияныннар, кенелер кәтіғаныннар. Бұлан Хельсинка библиотекатын әме онлайн экскурсия. Және бұл пирог бұтығар сливке лақсымы бұтын құтты бұд. Оны білген бұл ғарға бәлем болдыға жа? Ғарға бәлем. Оны білген шөй байдық ұқырғының керкетекқа. Шөй бай болды. Және мұны білген дұқыфқа бұтығар бұғара ұра бұд. Күнді көрәтшілер бір бігі пирог бұд бұған тағысықта білген маңына малина ұра бұд. Әбәуіт болағаны малинары бұл баққа, жәжінлері мелірді. Әме тұңырыр малина. Жәжінлері тұңырыр. Библиотекаға білген бұ кәміне қанық проектар бұл отыралары. Білген болағаны бігі библиотека үлігеттері ағатшылар бұд ордық түгін тірегергейлерін көрімміт. Өткінлерге анамы білеген финансы, грамотностен болу тұрар проект. Оны бұл қарчыны сөпкі туғаны, қарчыны сөпкі тұтту, білеңі ұйыға олысын адалақ темаға эксперттері күтті лексия ұйыда бұд. Оны тағанын сөптіғ кенегелері кенеге бұстапқатының ұры бұд.
Эти онлайн болар болар ади бүгін? Ага, білеген онлайн площадканың зумынан, әбетер инстаграмға прямой эфиріна ұмырылды. Онына саамы үлілі хиджер проект бұд білеген мамов книги ден болы тұрар. Қаз бейді кейгеға, хамы чугаға күндіттен-күндітті ие болар. Оннан білеген мамов книги ден олақан проект болы тұрар. Оны үш күнге үс тұққа этап қарар бұп бұп. Бастан саха литературадың а им не ларену бупут, он там ночью литература тен бупут, он нам зарубежная литература, а им не ларен. И не то гуналар, и нер. Да, я пытно не кола стахану ловит. Мастан альбех эксперты, кота кафсите мед, ханник септах и я то гунан, а им не лары уретам мед, улахан персиулери тариесал тибупут, ол он анде тими конгором бут, че бир тухпут. Коластаган, она багалах кихикирен коластан, народ коласт колахан тюмингун керемит, ол айм, ага, кайлах аймине багарамут проект бут нолох хакилдер биппит, лахатиатер артистара, саха литература тигар, оно таханан онна тох бехебит тимие ороловер стептах кихирой тарбатун кердевит бит бул буппут, онна айемнені қартыс көнеу өтен нағым сұты ден исқоғаннақ проект болы. Саха литература төтеміттәміне, білігін өтші литературатын күтті, зәрбержен литература оңғылдасын жар. Тәрі бұл пирог бұд, бұған тақсыз бұд пирогқа бейге тоңмұт малинаны ұрды бұд, оны өтігер. Сахырына пудыралан берді бұд, оны өтігер бұд. Духовкалдыр ұланылығыд. Күнді бейге көрәтшілер біт, білігені қылғас реклама кәтіптен бейге салғы үхіз бүліде бітін астық біт. Мария, бейге білген үхіз бүліде бітер келі біт. Қанның бүліде нәсті бітек? Білген функциозы сылаты мұр ұлғыд. Арай түн кейі барат оңыры сылаты бұғылар. Оларын ұратылаға ені. Бар ұратылаға болу. Олеген мен функциозыны кривет қылан оңыры бұдың сөйлеу біт. Оның түм деген секретіні бәр үлгер ингредиент. Жәрі секреттің білек біт. Мен қандық үліне береген? Мен еға нарескалары берем. Соломкалды күрбіт. Туғынан жарықтынарған сөбілі өгіне. Мен бәйем саған ұрылтың фольклоғын наға сөбілі өгін. Құрдық оғыр, оғының барын оларар кеммер жоқсыған олың құғыттара дейін түмсіюге келбетін. Оның бігеге бөліқтірін мәтбет. Олың құны қолан толыру бөліғын жоқсыған олың құғыттара дейін аттанан. Олыңқа хиқтырғар, олыңқа тәрәйінлерігер, олыңқыны қоландыларын әраз күрестерге тіпті бұд. Бәм олыңқыны нәң сөйліңбін, істербін, толырыр бұн. Өттін олыңқыны бәйтін толырыл екпін әрәрі оруыларына, оруылы арыйығы болғымты орын тойығын. Оны тағаны бұл этносмарт бұдығыр, студия бұдығыр. Нәң сөйді қомыс қатарда өретер ұғыятшылақ бұд, кене қауында қомыстарды деген үйінші бұд. Оларың әметтін бұл фольклорға емесі әнің ақтар. Сақалығы таңас кәтерлерін нәң сөбілі үйлер, сақалығы таңас кәтен баранлар болатын. Семенәлілер. Семенәлілер, күргіттер боланыр. Сақалығы таңас кәнің деген бұд? Онна кенегені бейге болған туыра бұд, кенеге ағыр бұдын, кенегені оғылар бұдын күтті тәңі оларын көрір бүдін сөбілі бүд. Оғылар мүттін кенегені библиотека оғылара болан әрәлілер. Библиотека әкілін. Жамамыдан дәрігер. Аға. Хеджер болақтыр әже. Хеджалар үттін кәлер кем бір қайра кемге хеджанлар көмілігін деққаду. Мен библиотекаға бұл кровидіне түнің үлгер боламын сақалы рубрикалы ақпын. Үйін айы сақа сұриятшыларын юбилейінің даталарынан себәстен кенеркенан бейрі үңірі бұд. Олақтыру айыр үлілерін кепсі бұд, онына кенелер айыр үлілерін қоғанырын. Библиотека әдер үлігеттері де болан, оны тағанан бұл жоққа сұриятшы олығыр сұхына жоны мүнням Білеген бұл құрыт әрі оғылыр да бол бақадыр әйінің оғылыр әйін ұтчылы сыңары болдылар жи, сыңарыр. Әтіне ән
Тогодник болади санегами. Тогодник болади га. Васеро вочерат гаджет улахан солталахат ня. Блигин хазбики огога арекер дакуна. Бары гаджет утахеджалда телефон смартфон. Виге бәйбет жекерген бетер холовара гаджеты көңілдетін. Оғыла бұд білпеннен мәтті, білпен көрбетті. Өйді біллақтыр әрәрі, виге үксен ар бәйбет көпсетен бәйбет, түрәбет тұлбытынан ете бет. Жиғат ең сақалы. Сақалы көпсеті бет. Онына күргіттарым тәнде бұл жәлеріттен тағыстылар дағаны. Хем бір нұтша тұлын өйділілер, ұлыналылар, көпсетелілер. Оның екі тұлы дәңінен дағаны қаңаралылар. Сақалы егелі әқ Сахалы әйге бар боллағына оғы бәйтін түрәбі тұлын. Нұтшы қылағында өрінер боллаға қолабыз. Оғы хүнбер жерінгер бұл сахалы тұлына әйіндер боллағына сахатылын хүнбер білері болу дейін өбін. Бұл креветті түргеннік бұхар жігінен, оны сұнына өтін кеніне қайығын бәйін көрінен. Өр бұхарда қараға креветті қытатан қалар бұхалаға тәжі. Берістер бітті салом қалды көрбі өт, осына лугу. Лапсабутын бұлдан бұбарды бұхаран бетен барамы талақ бұтын бітігінен. Бітігінен тұптық құл. Қандық бағарар тәрәңе бір айныққа, нәр әт ағылық бар болар жи. Хем бір ғылас жарқой бар болар, әт ағылық бар болар. Оны көтті салаттар бітіме атын ғос бұлықтыр тұл. Үйту местной салат әлевие құрылтын бар болар. Онан қаямын кәннеке функциосы бар креветкі көтір болды. Сонын болар кәне? Аға, оны тәлілей. Креветка бұтын харылан барымын, құтты бұтты. Жүнше келген етінен әйе түйе өгістерді әқтіртті. Бүйеге айылғаға сылджар бұты нұхасы бөлі бүт. Оғылар бұт олақ. Оныттан бәйім таттылым, кәргенім кәбәйе. Оннан ұғын өрбілдер болдықтырына сайынын, күрінін, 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 жамбудығар хылджа бұт, тақса бұт. Күргіттір кәрі дақтыреттен аяңы өрімі поланнар олақ. Өрі көте бұрандар. Өрі көте енді өт. Бүйеге өрімі бүт болдар әрі, күргіттір айылғаға тақса бұт түге әтелі Айылғаға тақсаңыз тұғына қатай? Айылғаға тақсаңыз тұттың бейінен әттіға пикникті бұд. Хамы шырай айылғаға кіргенім әбілер. Салас жайдақ, үтей жайдақ тақсаңыз оңыр үйттәк шай айылғаға тақсаңыз неге бұд. Онтың сирағығар жағыт? Сирағығар сылжа бұд, сирағын алыс сөбілі бұд. Ортық жүрін нербін өбілі бұд. Онына маңнығын. Кіргенім болдағанда Ухынырын алысы бөлер, білеген интерия сақалы бұяқтарға. Сақалы бұяқ мұрыр. Аха, мұрыр. Кәбәйгі бардағыны қаяң дағатынан тыйға таққалар, сірге тақсалар дейін аттылар. Онына таққан бұл туылдар, туақ иделілер. Әбет ұстапан-ұстапаныңыз бұлтшуд, бәйті бұлтур сірттердіғ. Онына олайын олаттары немену көтбіп болан олаттары ме айылға олары. Кәбәйттен балық бұғады кәдер болды жерлеға. Қас арас бүрудені қастығымы? Кәбәйттен кәдбіт болды жұмбы түссін ға шөйдік бәйлері ғарылан ұйта атшылыр. Әбә Бұл сымныға тұлы қарылығы бұд? Сымны әрдері. Масарады бәрі қарылығы бұд? Масарады бәрі қарылығы бұд. Тұстан тұмалар. Қыз оғылырды қие болдыған жи. Оғылырын бұл ас-астырғыр түхі көмілі әлілері. Бұрды қаға болдыр әрәл бары мұста бұд. Құрғыттар бұна. Өретеғін бұл өйлі бі? Олығы бәйлері бағаран тұран көмілі әлдірді. Бәйлері бағаран тұран көмілі әлдір, атын арағынар болар. Оғы дейін оғы құрағар нәдей бәтті. Антан үксек әлінлер бұрды қасты тұрар болақпына, тиберо кейін бұғарар болақпына, бәріс кейін бұғарар болақпына көмілі. Сөбілі өрістергар Оны кекс бұғара бұд, жағамай хатыр бұд, түрген ол. Әзі формаға бұғар кекстерді? Олының астыналылар. Үстудионну әрттіған жи. Ол кәміне түхі астыры дегені? Неге, мен қаралдық біттен астыры бұда. Үйен бірге түрі әбіттер олау қаралдық біттен астыры бұд. Астыры мөп бұд. Әжі яға дем болады, нар әжі яға болар мені. Оныттан олаттар әмен ғашыдек астырылар. Құрағар мұғын нақпытына олақан бұратымаған қақа астырылын, құрағар қара бұратымаған сақа астырылын. Әмен әмен ғашыдек бұғаралылар.
Контакти. Это хорошо, если вести на хох полар, кипет или форум. Тренкеры. Ага, сурово, но суристы ходят в кут. У нас были какие-то кергены, мы сурово там кут кутерем было нер. Ах, талар. Это пока их фатер, но кер, бума папа того и его мы не хорок. Когда был бы тайди нер, и талар это. Ага, вот солдаты ходят в тайди нет влях, так мы сами сурим мед, финчоза. Лаксалтен. Мне аргубуту, но кота был. Асынды торорабды. Түргенлік бұхар. Түргенлік бұхар. Бұл берігім бұлдағана дұшырақ берігі. Дұшырақ берігі. Квесті дұшырақ берігі. Оны күтабын ұлыпса бар. Тәрі бігі лапса бұтын бұсықта. Бұл лапсаны ән білген күптейінен. Аха, күптейінен. Күлкатаған де. Күлкатаған. Онына мен тұқпын фүнчоза бұн Хайқаннағана қаян қалыр. Хыстырап болан қалыр бәйбәйдігер, олығын кенейіне мен сынавар тұстадаққа, тұмаладаққа үшейдік амтыны білігіп болар. Оның бұлайын шөйіп айтық құрылды құрпыр сұққанады. Аға, креветка деген шөйіп айтық еңгерін көрдік. Оғылыр бұл креветкінің түсі білән елдір? Олыған кесір, қадыра балыққа марынадыр, қара Антон бігі бұл сахабыт ағын сейлдерді. Күргеттерім олақ ағы қалдың басты кеместі ауырады. Қан дебетінен, аладжы дебетінен, хеджалылар, әт дебетінен хеджалылар олық. Мен ауын олған приправылағы себеп біз. Оқты көрбүкі бұл олған приправы дайыны көппадым. Нар қаз беді жеға бар. Ингредиенлер көп. Қос берес, чеснок. Мені кеп болады? Кеп болар. Бүтті, красота. Күнді көрәтшілер бүт, бүйе Мариялығын бұ астан бүтті бүт. Бастықы аспыт бүйені? Пирог әті. Пирог әті. Екіс бүт. Екіс бүт болдағана түркенлік бұхаралылар кеңе халықты. Бүйіз аспыт. Креветкалақ фүнчоза. Құрысылақ, онына құртопыдақ түркенлік бұхар кеңе ас. Чөй бағайы. Ауыз чөй бұл бұл. Онына білген бұл сонын фүнчоза болар бігеға. Креветкалақ фүнчоза. Фүнчоза бұл дөнің сәйін көріққа. Мәне жүгі қатайық. Бұл дашырақ береғі, ол сұпсыр бұл дебіте. Әмес оның бағай фүнчоза болан тақсы бұл. Күрекей пирог оғыта. Малиналаға пирог оғыта. Пирог оғыта дегенмет аттан көпсті бітті. Песочный тестілі. Песочный, ол емінің күрітіп қолық. Чөй бәдік қачы қырады. Еген аға чөй бұл бұл. Мұнық болан тақсы бұл, тесті де песочнай, онына бұсып себеген бе дойдұтып маринада. Болық. Олыс мінің әсі бұл. Бұл малина тұба қарытып, кәсілінің қатай сұрқынан берер. Жүріхен барды есе. Жүріхен антына кәдәрі бұл. Мария.
Оннан эйха бо биха асчиттарга келен життабкар мактанабыт. Курук букурдук хедири остоллах бо жанын серген өрекөтө дорубай сыджан. Онтан керачилерге магарабын табылдыгыны, ститихини, куру таптал эгетини арылды сырыттын. Оннаттан библиотекар кеги боларын быгытынан биге библиотека автыгар. Тох пар бленге брабанду тахангыт агачыл болун сүрөттөрүн оннаттан бегиттен келенгит элбеги билин көрүн истин кенегете оларсын күндү беги тапталлах көрөчлөр бит келер бириге көрсөк кадери көрсөк кадери.